Bonjour deoc'h ha digemer mat ban Taol-Lagad. Icho ba c'heleier e vo dijoloet asambles gant Arthur Konanek petra eo ar mell-droad gouezelek e fin ar c'heleier. Ha deus tu gwelomp petra nevez zo bar vro. Meret deus aochoù an Arvor dirak al lez-varn melestradurel mintin-mañ e Roazhon. Rebechet vez dezho bezañ kemeret diferadoù evit kemenn d'ar Stad ober muioc'h war dachenn ar yec'hed. Daoust d'ar riskl bezañ kondaonet n'o deus ket keuz. Jean dit on obligé de qu'on arrêté gant Barrouz peogwir n'eus ket de vamp ket selaou gwech ebet. Va ket bezañ zo tud n'int ket ma dastum biken. Ma ret emañ evit an daoulagad hent da Brest ez veur marché pe hent un ospital met tud chom pad an tost an devezh eo war ma c'houloir rak en occupet de se. Meump ket kavet un hent efedusoc'h peogwir kêr on e manifestiñ e Karaez, e Lannuon, e Gwengamp, alies a-walc'h, er mizioù pe ar bloavezhioù tremenet, dijeñjmant bet. Ar wech kentañ eo d'ar prefed bezañ rediet da respont dimp dirak al lez-varn hag en ur mod e talveze efedus a-walc'h an doare ober. Tost 50 maer o deus kemeret diferadoù damheñvel e departamant Aotroù-an-Arvor. Diaesterioù arc'hant zo gant Coop Breizh. Ti-embann Speied zo rediet tremen dirak lez-varn kenwerzh Brest evit un dibenn freuzadur barnerezhel. Gwerzhet eo bet 20% nebeutoc'h a levrioù ha pladennoù gant an embregerezh ha lakaet eo bet diaes ivez gant ar C'hovid. Daou vloaz zo oa bet skarzhet labourerien gant Coop Breizh, stal Kemper oa bet serret ivez. 17 post zo en arvar 'benn bremañ. Echu eo gant ar c'hoarioù olimpek 'ba Pariz. Mes e miz Gwengolo e vez ret distroañ war an tachennoù sport. Heuliet hon eus ur pleustradeg amañ ar Brest war ur sport dizanavezet, ar mell-droad gwazelek. E-men eo bet pedet tud nevez aveit dizoleiñ ar sport-se. Setu, hag aze e gwelloc'h. Kas ur mignon aveit un taol-esae, setu un oberadenn savet get Klub Bro-Leon. Ha buan e vez desket ar jestroù hengounel. Traoù zo dic'hortoz ya da skouer evit pak ar volotenn pa ma war al leur e ret reiñ un taol-troad a-raok pak anezhañ gant an daouarn. Hag an dremm 'oa ket gwell morse 'barzh sport ebet all. Hag an dud zo deuet niverus aveit dizoleiñ ur sport ganet e Bro-Iwerzhon. Ur meskaj etre ar rugby hag ar mell-droad, ur sport degemerus al-tchen. Evel-just n'eo ket kant dregont tud a chom a chom a chom ganeomp. Ar pezh zo war-lerc'h anavezout a reont petra eo ar mell-droad gouezelek evit bezañ gwelet war war ar plasenn quoi. Un dra zo sur e ouia mat Aoife Smith petra eo pal ar sport-se. Ar studierez iwerzhonat zo deuet e Brest aveit ur blez, hi zo bet koutant da gaout ur lec'h aveit tennañ ar volotenn. I grew up playing GAA and camogie all my life, so it feels very like home to be out here and playing on the pitch. I came over here on my own, so I didn't know anyone else, but it's great to have the team here and they're very welcoming and it's nice to see new faces. An niver a c'hoarierien a gresk deus 10% bep blez, un doare da greñfaat live kluboù Brer evel-just, en ur lakaat kevezerer etreze. Bet zo daou rann barzh ar kampionad Breizh a oa ket a-raok. Neuze zo un doare da lakaat berzh er c'hoari, bez zo tu da diskenn, bez zo tu da pign. Hag amañ er skipailh vez ba, dre ma teu muioc'h-muiañ a tud alies, ba vez tapet ul live uheloc'h. Bez ur skipailh nevez ba Rostrenn ar bloaz-mañ, donc Kreiz-Breizh. Skipailh kentañ e Kreiz-Breizh ivez. Neuze pak tud eus ar vro a oa ket boas da c'hoari d'an dre. Ha neuze gant tout ar skipailhoù là, Plijus eo. 2025 a vo ur blez ispisial. Aozet e vo an Eurogames 'ba Gwened e miz Gouere. Gant ar spi e vez skipailhoù Brec'h e penn ar jeu.